ostalo od stanice Zagreb do stanice Pula. Jebanje. Jebanje. Mija, ko je Mija? Mija, upali se počuti. Cijela budala, jedno. Često su te zaprvile. Izreži to da vam tvori. Za prvi maj. Desne za prvi maj. Za prvi maj. Često su te za prvi maj. To je to. Kako dobro. Sad se neće, idete podno se mu. Vidi ga, Jedna stvar. Ovo je stvari sve je. Ovo je racija stara. Evo, znam. Kresu, kisele, kise. Sad ti znaš šta je šta. Gorki Bog. Nije ih vidio u tendolu. Gorki Bog će uzubiti, rekao, vidi ga. Neko je znaš šta je tendol. Vidi ga. Ej, znaš ti da onaj dio, ej, imao si jedan vintić. Imao si jedan vintić. Da, imao si filmova. Ajme, majke, da moja, godila, puno filmova. Kolja motor. Na lijevo, ajmo. Da, ubi se čovjeka i do sebe. Nastavno. Godila, puno filmova. Da, slikam ove ciste. Da li ne tvoje? Svaki to glavu, slika to je iz Konzuma. Ljubav. Ne, pa kaži sistre. Da, nemoj to su iz Konzuma, to su jeftine. Jebeš, tako jeftina treba. Ej, Medo, da sam čitao evo mašinicu, stvari. Daj mi ovo. Nemam baterija, ali služi stvar. Ja, to svi snimak. Moje to jebate. Imam mašinicu, stvari. To su strane moje. Mala. Opičine. Prevarila. Ojajaj. Reklica mala. Opičine. Prevarila. Daj mi počnu reći. Oj. Slušaj me. Počnu reći. Stoji milici. Počnu reći. Zove milici. Još kad ne bi stvario pjesmu, bilo bi dobro. Ne vidimo što to je. Beauty Center. Iha! E sad ti malo s time, ja ću. Ovo pobedi čevara. Ne mene, samo. Nisam ja za to. Da budem na televiziji. Hvala na to, pa ja se bio roza. Ja se